Ӕмӕ кӕд хъармгӕнӕн рӕстӕг йӕ тӕмӕны ис, уӕддӕр бирӕ хӕдзӕртты уазал у. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы хъармдӕттӕг хӕтӕлты уавӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ кӕцыдӕр хай ис заууат уавӕры. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Хӕтӕлтӕ ӕвзӕр кӕй кусынц, уымӕн ис алыгъуызон аххосӕгтӕ. Активистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, аххосаг у ӕрмӕст иу хъуыддаг – разамынддӕттӕг компанитӕ сӕ куыстмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Ӕппӕт фӕткхӕлдтытӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ архайдзысты сӕ аиуварс кӕныныл. Люди вправе требовать, чтобы у них было комфортное тепло, комфортные услуги, за которые они платят деньги. Как правило, власти города, республики отрабатывают нормально, штаб отрабатывает нормально. Ну, в конкретных домах есть, ну, непорядок, когда либо управляющая компания затягивает. Все же знали, что отопительный сезон наступает в октябре. Все знали. В августе работали, в сентябре работали. Все отчитывались, паспорта готовности получали. Как может быть сейчас, что... Ну, это должно быть, скажем так, нонсенс. Что один-два дома случайно может так быть. А пробные пуски? Для чего они делают пробные пуски? Значит, устраните за это неполадки. Так что вот надеюсь, что и власти города, и ответственные люди от управляющей компании, и жилнадзор, они дадут свою оценку.